Oke, masih ditemani sama Ranger, ada Daet keyboard di sini. Basa badi tinggal di kampung, denai marantau kalau buah basuang. Simpanlah tangi denai ndak lamo setiap minggu pitih den kirimkan, setiap minggu pitih den kirimkan. Jalur duo jadi saksinya, sungguh pun denai indah manyangko amin jo intan nan kamandayo, namun cinta den ka dia jo indah berubah sepanjang masa. Simpanlah tangi denai ndak lamo
sabah dia tinggal di kampung denai marantau kalau buah basuang simpanlah tangi denai ndak lamo setiap minggu piti den kirimkan setiap minggu piti den kirimkan. Oke, barang